ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ 344 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯣꯡꯗꯨꯅꯇ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ngasidi ipana haiba wa asira nang yadaba yai haide yengo ipagi khutna tung asida pairiba sikarino masinang khanglabra hairga makhut namagi khudang paiduna potsak amakak pairib puthorman aduga masyani pallaingam dolli baba madu karino haiba ai khangjadi tolen angak amadi poi masibu nang khangge haiba mamangi matamna nahakin nayamba mani mahakna makhut makna loi sanduna khudum sanduna puren kolgi khulak padugi makokti lauthokna purakiba shanagi lob aduni lob asinga sigi numiside ipana nangonda sinaragadamani lob asigi matenga nahakna ipagi mateng pangsu tarai na ngangmani hain khali asi hairaga amaiba tolen masyani padu wam khatadana lob ado masyani pagi koklen da jab laun inchinmani khudakta laingam ado masado halong na paikhalai malang palad aduga makhut ani makto makhong ani makto phantok laga mas hadu thektok laga masilada yamna kanna lauri mahaki singli nauri utong pom namakta sanagi musugi lup tudagi kariguma masya mangalga loina kapthuraklam aduga masa pom nok sinbu thungna mangaladuna sankri amayu talen maya kari khudakta laingam madon malang padak pai budi mlaimai tari aduga mapa tolengi makhong shokna mahangna khurumlaga asumna hai panthau shaklaba ngasidi nasani pa laingam aigi haksangga leiramba ana maha sudunata awa saitheng phangdunata leirambado ngasidi koksari ipana pibiriba sanagi lob asigi matenga hairo ipagi matenga ro nasaina pangjargi amaiba tolena adunidana ai isa hayushiri ipana di pangthok haidaba lamta haiba thanunga sidi ipana puthaba yadaba thabakni hawoksi maksalo tamna thel phulgi lampak mayairu tamna san yai tamagi sagogi mitam leiribugi phibam madu yangsilo aduga akoi beduda kana kari leige haibado nangna aingona pau pirakadabani madu nahakna soi fadaba pangthok taba yadaba thawni ko mafumaduda nangi mama pau thama yamari maki loina bini piyadasu tinmu laimu kayana lotsinna sienu layabani masida nang ipagi mateng pango hai khibaga tawbuga laingam mado yumasiya paladon thokri khulgi lampaki maikai pangkhri amai batolen masilda haije khabasu wakhalla sida angak pamri poi ma khausik sapchana khangsari o aigi shani palai nan makhai ma ki masashiri yumka shirge hento yadri basina ana mahasuba karigumba mahaki mashashida tinyet naba lai naba ama laibri oirego aina laithau kaya tawduna khayok lasu masimari mai pakpum drabati phari doi batarabsu lob asina masada koge naring matamdari maki masada lairiba turai ira sin mapum maktungoi naraga hanagi matawgum tagat tagat tekpa ai isani pa heli asum na lainga madu khulgi lampak asum da sum pairi yai tamadu gi sagol gi metam lairibu du na ta sangsin sagol gi metam madu gi matha du yungliba chongpa na pairam basayado hausikti masu mushin mushalaga sayada sum nung on silaga kansilaga lairami laingam na sayado makul aduna tak loma pai aduga hena yai tamadu gi sagol gi metam madu gi manu hanjana mahakna akan ba shapu magaloina tingjan kibani ashumna taw kibadi sagol adu nghaktang ahing ba amugum masil aduda sagol na kanna saina kul phangna khongbagi urau tharau ma kolama loina na khongam laga chap lepri mapung phana nungi mitam chap chan onkri laingam makhya siga ashumna hai hausikti khangledana nang hausikti sapong lakadabado aina panting labani ngai kho akoi basida lampak asiya koi bida aigi mitta ori basinga sibu karino laikut leirai sakta saroi ngaroi song oin mafuma sida di leiridana
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯨꯡꯃꯩꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯔꯣꯏ ꯁꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯅꯝ ꯀꯟꯗꯅ ꯅꯅꯥ ꯀꯟꯗꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯃꯩꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯅꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯣꯡꯂꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯅꯝ ꯇꯛꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯊꯔꯒ ꯅꯥꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯉꯩ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯅꯉꯛꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯉꯛꯅꯒ ꯀꯟꯕꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯧ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯝ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯐꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯃꯤ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯦꯟꯅꯒ ꯌꯣꯝꯃꯅꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯡꯉꯩ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯐꯨꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛꯇ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯆꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯧꯔꯣ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯨꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯌꯤꯡꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯀꯜꯂꯛꯎ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯨ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯣ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯝꯗꯣꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯃꯩꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯈꯝꯇꯣꯛꯎ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯆꯥꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟꯗ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯛꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯇꯣꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯁꯧꯔꯥꯡ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤ ꯕꯥꯕꯥ
시크라바 라이오이라바 나학나 라이람랜드 레이드르다나 가리기노 아쌍오락던 학나 아슉 야무시 크리 탕리에 이바시 아이기 싸니 빠라 나학나 가이동는 레이 하이비디 아이는 짭짜는 아시리 강 두나막 이싸니 빠기 학상되기수 토크로 아도그 이마기 학상되기수 나기 토와이미레오시 싱토크로 아도그 라이람랜드 잉나 시그널레이 아시바 아무 오이바기 마타오 멍암 나사 오이바 힝오리바 이코이나 샤이 고만 쿠닝 락바다 방톡 시르키 마시나 타바타라바리 낭기 나샤니 파마이와 토렌 아이시 가야무 얌나 남게 하이비도 바바는 강니 이마기 토와이 미렐 깐나버기 다막다 마샤 아이나 방톡 방암로이다 타박 아마타 레이티 바바 얌나 투나막 이마기 학상 시르기 낙송 토라오 라이람 랜드 이땐 크로 이샤니 팔랭암부슈 니에 따나 아예 아빨 레이트나 탐름가다바니 아시 하이라가 하이나 마이베 토레 마실라드다 라쇼 아깐 바마 쿠툼 따실라가 소리 아두 마마기 마라이바가드다 마쿠쿠바가드는 그릿 라우는 남바니 마마다 소르 사운 홀람라가 마타막 티갈람바도 바드락 라우나 파뭉어드다 ताकरी अदुगा मसादो थरिक थरिक नाइन तुमिन्ना लेखरी अमाइबा तोलेन ममागी मिहुल सोंफमदुदा पाई पाइदन येगी अदुगा सोरदु येगी सोरी थिंखरी मिहुलदि दंग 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 हाइदन खोंसेल यांग सोंगी तोलेन माकी लोयबे लुसीला लुसी चलो आइगी कादा आइरी हेक मरक मरक सिजनबा साइसु लेरिबदो मदु थुनम पुथो साइसु असिगी मतेंगा इमासे सोइदनमकी मिरम लेना सिदा हलक्पा यागनी मागी थवाई मिरेल सियाई पावगी थवाई मिरेल चिंगदुना पुगदबे खुसिंग पालोइनना लैरी येंगु आई इमागी खुदांग ये थांगबसिदा खुचा मरम ओइन मुसिन मुना खामदेकन तारिबसे सिदारुने नंगबो लुसी परपरपचन सिदगा कीना तोलेंगी लुखोमददा ngaदुनु लैबा मिरांग थुथुरबा मतम कोइना पाइरुद्रबा साइसुद पुरकलामी साइसु स्यामाइबा तोलेबा मांगी मतमदगे लाइथौक तौ मतमदे एक सिजनबा साइसु मखलमनी मदु महाकना ताप लौना पाइरेगा पंथब तौदे साइसु अदु वांगना थांगलगा ममागी खुलम तारे बंफमदुदा मपागी थवाई मिरेलना पाइरबनी हाइदना खन्ना माकना खुदक अदुदा शाबुकन कंथरम अदुमनि हेक कनबदगी ममागी हक्सांग अदो सैनाकोल फंगदा फंगबगुमना फ्रंग लौना सोंखलकलमी ममित मपी तान ममित उइसना ओ खोंइ कापथोरकलमी थारेक थादो लुसीना नंगना तौरिबदो ngaurabra हाइबनि निपा करिनो मदुबो असीमा सिबतारी तोलेना निपी नंगना खंगमनाती आइना तौरिबसे निपी अंगांग नोइना खंगमनाती इमागी खुदांग असिदा बाबागी थवाई मिरेलना पालोइनदुना सिंगना पुरिबसिबो साइसुआ सिगी मतेंगना आइना खानलियोनी हनम ओन्थोकना कनख्रबा मागी थवाई मिरेल आइना थाइदोक्तुना नाथाइदुना फनरक होनरबसु ngamdraba thawai mirealni ngasigi numitchigi oine de mak mafamashi thaduk lamluga setkri ishara somphang athu matamda magi thawai mireals aina loshin khamchendaba yaroi doi hek aina losil hodaba tarabadi haigi imashu soina thawai mangkhragan asi khakta sunatna isani pasu ngauna faina nomuge laina henzilaktuna lambi lamjau ta khigada khaktani asumna hairaga amaiba tolena mama tharik thasibu short thingna kapnibado madu mapung phanu wakhal tarna bagidamakta mangna kanna laikanari asumna tamya thal khulgi lampak maya iduda lainga madu silia palaitana saroi ngaroi miyamdu gu mahakna lambanari lepalaite sok thabatna aidana saroi ngaroi miyamdu su amak toiba phibam isha shadna kakshengna sau sana yom silakpugum masing thingamna yam silaklami laingamna mahaki mapangal pumnam puthokdaga khuchia konbidigi matik miyaina saroi ngaroi pumnamak mahakna laikut lairaida hanagumna namsin khibasu yaure asumna lairingai saroi ngaroi miyamga mahakna lambanari serakta saroi ngaroi miyamdugi tungadomda makokta fimunu khomjinba masak mongi uthoktriba saroi amakak thoraklami mani saroi asibani mamangi matamda aiba tolena lamta thangji numita saroi khangni ma lap yengkibado asum sangsilai nuksiti mamang thana laingongi mathabang apaduda saroi aduno paisilga napkani laingam madong maksu mafumadudi phana sangna paithokpani sagogi mitam lairibuda masara tap napsilaga laingam makhong leibak tadana musin mulu fiamubun kopchilaba saroi adun namsilaga thamkani asumna lairinga serakta saroi adugi masar kuliba amuwa fiyado nuksina uru sisilakliba tamya thal khogi lampak asi nuksina dun humdok khibada mafam khangna amuwa fijang adu paithokri haujikti ore
ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝꯅꯣ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯉꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯇꯛ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯅ ꯐꯥꯠꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯩꯖꯔꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯏ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯁꯦꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯅꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯏꯟꯊꯤꯖꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯁꯤ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯁꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯨꯛꯂꯒ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯍꯨꯃꯥꯏꯒ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯪꯊꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯤꯛꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯔꯕꯅꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯔꯕ ꯆꯌꯦꯠꯅꯔꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯌꯦꯠꯅꯕ ꯂꯥꯏꯌꯦꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯗ ꯇꯤꯟꯌꯦꯠ ꯂꯥꯏꯌꯦꯠꯄꯗꯣ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡ 4ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯧꯃꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯨꯜꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯧꯃꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯁꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ ꯆꯧꯃꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯦ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯧꯕꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯩꯒꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯈꯞꯇꯨꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯅ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯒꯅꯤ ꯆꯧꯃꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ
Taiwan Palace de Lai Haili. Mahak Hoksik Taiwan Palace de Laite. Atop Malang Taiwan Pal Koyum Lagi Pisang Komjindun Labor Malang Taiwan Palam of Hakshoy and the Salam Lagan, Lairam Lagan. I call ye Amatangai of a Pambaidi, Ibado Gavru Mahaku Puniam Zaduna, Tony Zaduna, Ibado Mahaki, Tau Zangi Mateng Natrapati, Mingamabu I call it Tivang Namgani Highway City Aina Tasati. Mahaku Lai Trapati Sawa sing my Gambi sing I call you Tumna, Mayagi, my bow Markata, would one Kivatabani, would Olan Lakpatabani. Assume Highway Saumaina, Mamai one Toklaga, Ibado Gavru Mahaki Singdo my gaitamna, Mammy to sing the young Jay. Mabita Sumapira Siena, Ibado Guru Mahakima Fonda, Tony Pare Kudak Shiki Sit Nabagidamakta, Singlai Mayam the Su Haikri, Makoi Pulapna, Makot Ani Lonaduna, Ibado Goa, Ibado Awankoro Ashupagi, Single Maikai Tamna Pong Sanga Tony Pare Shisikri, Nakala Shomna Kamdori, Yairam Lendri, Ising Manungoduda, Kumta Kriba, Amaya Tolengi Likul Matung Induna Kumta Kriba, Mingambado, Isingado Ashukimatic Luri. Magado Ashumak Sword Tingduna, Ising Manungo the Kum Tarapana, how sick the Makoini Makto, Ising Iro Nundugi, like Haya with an Iri. Amai Batolena Si, Matik Miai Kaya Sisinaduna, Mingamba Shibo, Iro Nungasida, Sword Hontok Honsidu Yahalami. Amai Batolena Mingamba the Suashun High. Mingamba Nang Karishu Pakatano, Iro Nungasidan Haki, Sword Tingani Hide and Akib Sulaigan. I could have palo in a river. Nagi says she was in Matic Mayana. I koi any, Iro Nungashida, short tingana, ining ikatam na sending my guide sapasungam gadi. Nahangas urak labanata, Male Matia Takta. Nangi nasang na tau sa manamingam bahay Miss Adra, sing like Yava corner Purakribado. Nakoi Miram Lenaduga, I koi Yayam Lena Skadi. Tasing on a tain of tabak knock upon Kani. Lao, I get on it. Assume Lambi Park sound is in Ikan, lay back Macaw the Lam Libata, Macoy the Maxali. Minga Marasso, Amai Batolenda, Wang Kayaka Hungry. Wishamaiba. I quay Miram Lady. Non Sabbathing like Sunaki, Kunesana, Shadow Oil. Aduga, Mingam by Haki, lying Sab Oid, Matam Queen Sway Quay, Taiwan Pal the Lady, Miram Lenda. Aduga Nakogi, Yairam Len Sidan, Non Sabbathing I see Mingam Buggy Manai, Kunesa Oib Sinamata Karam. Amai Batolan and Nok Fetorga. Adudavunia in a high Vasinamingamba. Nakogi, Miram Lenaduga, I call Yairam Lena Sigari Kenai. Taiwan Mapu Mahakna, Kutsiam Nuna Shaki Matamda. I call Yairam Len Hivasi, Asuki Matic Tam Tira Saktam Naktabu Shaki. Tamoi Kaihan Bagi Masak Oiki, Ningser of Pumnang, Ning Bakai Bagi Masaktamak Oiki. Nang Sukang Libaduni, I nung Shibadi nung Shidaba, Isa Amadi, I Loina Biamadi, I Apop Imasha Pulapna, Yek Nabagi Makuta, Rai Traina, Makoi Matwai Mankribasini, Massimo I Ning Bakaiba, Punsita Sulay Karoi, I Sulay. Kanadi, Hai Batam Libagi Loy Banayaroi, I call Yairam Lena Sigtam Tibadi. I get tung ilao, Huang Hang Lagano. Mafamadu Yaura Bakanda. Nang soy Ramaki Kanglakadabani. Ashi Haidega, Mingamado, Amai Batolangi Matung in Aduna Sumaksali. Lambigin nak yen Akoi with the Suyang, Ising Manungo Oivani, Saura Sauraba, Nazao Kayasu, Ising Manushi the Sadana, Mamma Peri Highnessali, Na Kaktasunati, Na singing Markada, Sauraba, Ising the label Lin Kayasu, Madu Kaktasunatana, Lidl Kayasu lit Litnan, Narak Singa to the Sali. Yang took logo the Akibagi Masak Natani, Gumbiri Kayasu, Makoni Setlibugi Nakal Oyeta, Kunna, Tunkuntan Lady, Makoni Setliba Lambia Si Kaktani, Nungring Kayu Side Liba, Isiman Wasida, Ashumak Shalabakanda, Sauraba Sanatonga Makaklami, Irol Numasida, Ashukimatic Sawi, Wang Shaurba Hingsabam and Sang by the Sangabagimon, Sanatonga. Amai Batolen Manga Pai by Sashoduna, Shanatongi, a good Mapam Kaklami, Madu the gate long and Namsili, Madu Ponong Mingambanas Uribani, Mingambatomina Mayaka Yingi, Amai Batolena. Mashi Yauravadi,
하이나 싱나 쌀 똥망기 앵가다바니 가이동도 와클 소이토카노 라오 아이기 통이라오 샤나 통어시기 마능도 쌈다시 아슈마 또레나 밍암바도 사우라바 샤나 통어도기 마능도 부션크이 아슈마 숨상라가 간다 샤나 통어도 약 쌍악부드기 하우마 앙악부기 마sak ngakten nakal oyeta mangak shamaduda allakalaba yuli thori kayana kislaba miwai shawai tauba maya huya palibudu isau sauba saung kaya musulayam saktam singadu hek yengbada nipi gi saktam oina staw sam singaduna kayara sangliba adu masa tangkai makhwanggi hauraga khongdon faudi linwai kariwo shutawri madu ubada mingambari ngakteningai wa laiten ni from honging dabani nakal oyeti mingam sangak ubada makhoi miyam da jongsin ram maya do khigalaga ngarang mingam bana amai batolen aina uri basiu tole ma ngam makun pari basai shudo tangkalaga wa ngang drama ida mai ingit tawri mamit adu koptri asum changak pakanda asuki matik masing thingamdana sam isang sangba maya hoya aduna sangprong sangba mami aduna haudong mami oi kayo sangba masa tang khayamna mi oi masa tang khayamna lingi marang turang ba saktam loba adu ma kaya shu yuli thori khana punchilaga lai masing thingam khiri asuki matik spark sarang iro nungosidi amai ba tolena asum changninga yuiba naidi mathang ni madu khakta sunatana mapangan kalla wang saurba saing sabak sa kaya sulayami karong on kiba tayong pal on kiba karong ga masak matau sakmanaba kabo kaya su irol ngosida phajin ponsin na thamni asuki matik angaka phangli kabo kai singado mamit aduda langna mai ngan bugum ngali maya lasu maibu ka mafumashida laiba kabo kai singsid irol ngosida su sor on laiba ngamba kabo kai makhal ngakten ising kai hayra kabo kai ngakten madu singadu bu yenga masila de tomin lai sila ngamdre mingambado amai ba tole nyama mang thana chengkhala mang hangi o sha mai ba mafamashida lairiba karong on kiba kabo ga shakta mong mato manaw singa sibo masibo karam na iro mo sida phachilaga thamliba tolena inaw mingamba mafamashida lairiba singa sidi ising kai ko iro nung da makhoi ni laidana matam shukpada sei sakaya iro nung da yatadana laiba singamani iro nung da gi kakatana kangphal da makhoi na sakta araga saing saba oidana mioi misam kaya su khatkhaba ngaktan makhoi singasi hek ama nanthokibada pom namak mang takpo haibda oigadribani yengo makhoi khakta sunatana nangi namang da lairibasi masi kari mali haugsikti ure minga mama samakna mamangi matamna mahangna onkiba masamari panba sawa usigado maduga mohong mato manabama masapum namak yoli thorina punchelaga loina mo khajin punchelaga thamlibado adu uriba saktam sawa usig asauba mamangi matamna mahangna onkiba sak manabasiri masi lengbu udi asibago masado khajin punchina lengna lai mingam mana hoja maiba masidi matau karamna masih sawa usik asik sakam mana na aina su taibang paldo on mioi kias mang takan krab tolena mingamba na khoi taibang pala duga ai yairam lena sigadi khena gani mafamashida laiba sawa usik asidi atai kanana on kibanati sonbi haida nupi amakak ai khoi tamya thel khol da mamangi matam da laiki mang on kibani ai khoi yairam len sidadi masih masamari pan tam thirba sawa usik asi mahang ori nakhoi miram nedana nang on kiba oirabasu law yenga da yam no wali asum pushila pada hausikti hen ngak pa khaktani mingambado wang saurba hingsa ba kayamasu makhong ko da punna phachilaga iro nungasida phajin punchina thamliba amai ba tolena sina masi ode mak maklak ni krim mingambado khong thangsi thangamdri amai ba tolena onsilga urabra mafumashida lairiba hingsa ba singasi yengu makhoi khaktanatana asi pung marel thawaija ising pung haina kaubani masina hana tamjau mafamashida makhoi numit thana laire makai na thokpa nairoi aina thadokpa natrabadi yengu hingsa ba singasi mai thongasida asau khami mehoriba asi khakta sunatana
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯪꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯖꯍꯧꯔꯣ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯔꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯒꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯣꯡꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯈꯪꯎꯊꯛꯇ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯏꯔꯣ ꯅꯣꯡꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ나 ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯔꯨꯛ 5 ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯆꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯅꯪꯒ ꯅꯁꯛꯁꯤꯅ ꯇꯧ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯕꯨ ꯈꯨꯅꯦꯠꯅꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯇꯝꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯔꯦꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯔꯦꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯦꯞꯀꯪ ꯎ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯕꯤ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯝ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯒ ꯃꯤꯉꯝꯕꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯋꯪ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯦꯠꯅꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯩꯈꯨ ꯋꯔꯪ ꯀꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯁꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯁꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯛꯅꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯕꯒ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯕꯨꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ
아마이바 떨레는 녹래가 밍한바 낭나 테리바 누피야두기 꼴로이 밍레인디 마신 팅엄드나 얌크리 아라이바 미나띠 탱나 탱으로 봄 풍코딩 막다 마학나 ngamdaba laiti mahaki mapuroy mingamba sibusu mahanga maitiba pidna mapuroy sigi manen sinbasu mang ngambani adu makhogi singnung khulladuda aina sangba yari aini hek sanglo tarabadi kunja miyamaduna aiba tanba horkani fatrami fatam mingma mahanga layib kholena dugi miyoy singsu hingsa yai tambugumani nangna lai hingsa bi hairibado makhogi kholena duda layriba miyoy pumna lai hingsabi ngaktani nang makna nathanda sangbani yagani ai sangba yakhiroi mahaki loina bidugi koloi minglen do hairige taro ahana mahaki koloi minglen de tampa ani subadana saumai aduga ahum subadana thawai lakpi masi ahumasi khak nahangna khanggadabani mahaki tasengna taibang mioi bani lai hingsabi sunati mapuroiba sina mahakpo nungsiba mong matawdo udana mahang lai hingsab mapuroiba sigi mai kaida matam chupagi oina leptuna laibani madu tarubada ngakpana kham thengkhri masado maklaga thak nikpani masanga tu chap yongi mingambadudi kariya haiba oja maiba magi loina bidugi koloi minglen saumai tampa thawai lapi adudi aigi taibang palda aigi khongloi oiduna ibado gauru maki singkhongda phau matam koina laimiнараklaba saumai mak aina matam koina dagi thirakpi nupi adu soidan oiramlagadra haibi oja maiba nangde pumna maki athoibani nangde loina mak khanglibani amaiba torena ha pangida ko taibang mior na koise Inaw mingamba mani mapu mahangna sana birak pakumahini taibang miyoiba ay koina di karam na khangmangam kadagi naki matampum na magtambateng pangun laki ba saumay hayre ba nupiyado nanga thido na laki binupiyado amay ba tole na hayre mo asi marat talaga mingam manawam ka hayito amay ba tole na makut tangkalaga nang na ingon na haigi tauriba hangi tauriba wahangado ay na kangli masakado mamangi matam na nang na ukibuduga manade sinatra koloy minglen yambagi matong inna maki saklonsu top pani mang na setjariba pije laitengadugi matong inna masak hongmangamba nipi isam sami nipi nati maki mapangal mathauna pomnamakna masagi makfu matam koina ngakna thamjaba sungambani ibungo haina nangonda hausik ngasi phaubadi minamba kari sungangatri amaiba tolena hairiba wada mingamba hasiyamna harausirami makpan thaduna laining dai taibang pana mahak chatningli khongdaningli amaiba tolena mityengama mingamba sidi yenglaga tumina mahaksing sangnapum makadom da kumkri singnung khulne lairiba haidodi satari mingamba su tanaraknami amaiba tolengi mahangna nokliba yenglibam ideng mingamba sida hairam tagon nibadun takpani mahangna kariguma tongda mingamba sida laungna mamadi takadori sintiba wahi minamba amadi haigadori haina taklebani adugu mingambadi langtaknabada maduga karimata khangjabanati taibang palsida thuna halanbiu haina amaiba tolena sida angangna ningai tawbugum mamagi matungda coin inaduna mahangna ngangba takpa horami nakala somna mukam dawri hausikti numidangi matam su mapung phana oisilakli saumai amadi nongsaba singlai singado amato oina ibadau kawru mahaki khongpham magi singkhong aduda punem jari mamai mamit pun mang umang na pungka ka makai ngasai gi hausik phau punem jari masil aduda ibadau mahaki mingkhai so na hausik phau ban lairari asumna tawring serakta nungsit aing ama khoyum lai thauni pare seli makhoi masada humai humbugum yairklami masada olang on saunaduna humang priklik sauro makhoi singado taing laba nungsitna haksang adu yaibada nena taba masayang ba haibdo oirami
ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯣꯡꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯥꯎꯗꯕꯤ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯅꯦꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯠꯆꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯅꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯄꯟꯊꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯒ ꯁꯧꯃꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯄꯪꯖꯔꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯏ ꯈꯥꯂꯦꯟ ꯐꯠꯇꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯆꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯗꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯏꯁꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯒ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯤꯖꯪ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯁꯥꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯇꯥꯟꯖꯟꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅꯈꯩ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯏꯍꯨꯜ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯒꯅꯨ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯣ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯧꯔꯔꯦ ꯅꯕꯨꯙꯧ ꯑꯩ ꯁꯥꯊꯨꯞꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯊꯨꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯐꯤꯖꯪꯇꯅ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯩꯒꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯛꯂꯔꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕꯃꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯗꯣ